Kalumlu 7. He Ringhpouc, Aravguangc, ai nang khou duplou e. Ata sui bammei nunc khou rui kalou o, kaniw khou rui gulou o. Kamang nkai kum kaniw ata puan tat puni. Kalou nimei makna sa tat puni, kaniw rui ata thek puat paruatlou puni. He Ringhpouc, Aravguangc, mi guay hei ai talou khwan e thei, ai taanv manlou tuang nai e thei, apamei khou simei talou tuang nai e thei, ata zauczihmei nunc tuang kalam makna kuam laalou tuang nai e thei, zauczihmei nunc rui ata nthau tangcna nim kandi tho, kaniw ata ndauhluaina aphou kandih khou galou kandi tho. He Ringhpouc, nang lungpuamcna thaulou o, ata zauczihmei nunc kaniw rey thauna lungpuam bammei hu khou hei thaulou o. Nang thauna ata nkhalou o, nchumhmei latzan swlou o. Meic guay ta nang daeng khou khwang guanglou o, kauh thangc rui kaniw ruc khou guang tuna silou o. He Ringhpouc, zaat guayna latzan pou, akhang latzan swlou o, akhuay mak ge twmei nang thay e. Nang hei nchumhmei Ravguangc e, lungning khatni lungsing ta latzan swmeipu e. Meic gay makmei nunc tuang simei taanv tei ni tii ntheklou o, kumna ravchaptatmei nunc ta suaihiamlou o. Ravguangc hei ata gekloumeipu e, kalat piumei guay ta kamei rui kalou e. Ravguangc hei nchumhmei latzan pou e, kumna meic simei nunc ta kaganv thuy latzan sw bammeipu e. Kaniw lunghlaic mak ge thei, Ravguangc katuang thandi beng kating the, kamei katuang saupai mbung pat the, theic nuhmei bui beng kamei sinthau the, khatni katuang chuangmei pailu khan bam the. Zauclo, meic simei nunc rui simei taanv taanv khang kakhan bam e, kaniw tii ryanra khang reng e khatni meic guatmei taanv taanv e. Tiki kaniw rana kaniw tuang kuam khou keylou the. Kumna kaniw tuang meic guatmei taanv guay tei rui kaniw rana kaniw ta dandi tii the, khatni kaniw rui meic kai ta swluai khang swmei rui kaniw rana kabiu the. Katuang nchumhmei taanv khang rui ai Ringhpouc ta thuanc ni, kauh liang simeipu ta ai thuancna suan ni. Kalumlu 8. He Ringhpouc, aniw Ravguangc, nang tik nang gun kandih kapwm khou how e, nang ta thuanmei tingpuk thuanc tang e. Alau nunc khatni ngasatna nunc rui thuancna suan e. Nang ta zauczihmei nunc rui nang ta sw kasi dai ngam mak khe. Nang ta akhangpuimei nunc ta nim keylou o. Nang rui damcloumei tingpuk, nang rui kabam kabam khou dualoumei bu khatni gaanvchuangcna guay ta zauc pwkhou, nang rui maansei ta heidi kadanna kakhan bammei hei tabui cho twna ai kakhan e. Nang rui kata nang khang suangc nthiam hayna damclou sini, nang rui kakhou nang hym khatni nang gun tiilou the. Nang baansiam guay ruc khou nang rui kata kaipouc tiswlou the. Lauziu khatni kiruay, numbang khouringh guay, nruayna guay, kha guay khatni duipui khou naimei khouringh guay ruc khou kata kaipouc tiswlou the. He Ringhpouc, aniw kaipouc, nang tik nang gun kandih kapwm khou how e.